Hasteni sakham nokrokni samungrokno teibo kuchuk beremo tisanani bagwi saktharwi samung khlai tongo haste haphang. O naharmungno twiwi Agartala GB State sakham nokni sakhamyarokni sinmung kisa khlainani naharmungno twiwino o samung khlaijagwi tongo. State sakham nokni joto samungrok tabuk hangkor sakham nokrogo a samungrokni sep sap luajijagwi tongo. Khowai hangkor sakham nokno teibo kuchuk beremo twlangnani naharmung tei saknaimungni samungno teibo kuchugo tisanani bagwibo o samung khlaijagwi tongo. 2012 bisio Khowai hangkor hwnwi saklaijakmani ulo Khowai bwkhaste sakham nokni mung swlaijago hangkor sakham nok hwnwi. Central Health Center ni dagimung bai hangkor sakham nokrogo saknaimungni samung khlaijago. Phiyaba Khowai hangkor sakham nogo a samungni sep sap kwrwi. Aboni bagwino Khowai hangkorni sakham nokno teibo kuchuk beremo twlangnani naharmungno twiwino saktharwi samung khlai tongo haste haphang. Khowai hangkoro hangkor sakham nok swnamnani bagwi tabuk Khowai hangkor sakham nokno khobwi tei kainwi thaibo naharjakha. Hangkor sakham nokno swnamnani bagwi thai nango 15 acre. Tabukni Khowai hangkor sakham nokno swnamnani bagwi kwtal thai berai naikha health center ni delegation ni bodolo. Pha salni diporni damnwi tamma jorao Khowai hangkor sakham nokno berai naikha health center ni dagiphang Doctor Supriyo Mollik, architecture engineer tei works department ni engineer no khobwi delegation ni bodolo. O salo delegation bodolo tongo Khowai hangkor Chief Health Officer Doctor Nirmal Sarkar, Khowai hangkor sakham nokni medical MS Doctor Mridul Das no khobwi tei kubuni adongrok. Thai berai naimani jorao puila hangkor sakham nokni MS ni habanogo kokchap pandani bisingtwi sakham nokno kuchugo tisanani bagwi kok salaijakha. Kok salaimani paithago Doctor Supriyo Mollik hangkor sakham nokno berai naikha tei sakham nokni dalbidal bedek berai naiwi sakhamyarokni thani nangkukmani kokrokbo saimankha. ছোট ছোট মানে প্রবলেম আছে, সেগুলো আমরা রিপ্লেস করার চেষ্টা করছি। তার জন্য আমরা আজকে chief medical officer এবং আমাদের অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের, হ্যাঁ, অফিসারকে নিয়ে এসেছি এবং আমাদের সঙ্গে আমাদের বাস্তুকার আছেন, মানে ইঞ্জিনিয়ার সাহেব আছেন, আর্কিটেক্ট ইঞ্জিনিয়ার আছেন, আমাদের এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়ার আছেন, আমাদের এমএস, আমাদের chief medical officer আছেন, সবাই আছেন এখানে। আমরা চাইছি খোয়াইকে সুন্দর করে সাজাতে, খোয়াই ডিস্ট্রিক্ট হসপিটাল যেন সুন্দরভাবে হয়, তার জন্য আমরা একটা পরিকল্পনা নিয়েছি। বিগত 3-4 মাস ধরে চেষ্টা করছি যেখানে খোয়াই হাসপাতালটা আমরা করতে পারি। এখানে 150 বেডের একটা হাসপাতাল হবে। 150 বেডের মধ্যে 50টা বেডে থাকবে ড্রাগ ডিএডিকশনের জন্য। কারণ কি, রিসেন্টলি দেখা গেছে কি 4500 আমাদের মানে confirm HIV positive patients, তো এইচআইভি পজিটিভ আমাদের আছে। তো তারপরও মানে হিডেন আরও অনেক আছে। তো আমরা চাইছি যে সবাইকে আমরা একটা সুন্দরভাবে ডিএডিকশন এবং রিহেবিলিটেশন, এই দুইটা জিনিসই আমরা করে দেবো। পাশাপাশি এখানে স্পেশালিস্ট, এমবিবিএস এবং সব কিছু যন্ত্রপাতি যেন থাকে, তার জন্যে আমরা বাস্তুকারদেরকে নিয়ে এসছি, ইঞ্জিনিয়ারদের নিয়ে এসছি। কারণ কি, ওরা জানেন কী করে তৈরি করতে হয়, কত জায়গার মধ্যে তৈরি করতে হয়। As per Government of India approve মানে গাইডলাইন অনুযায়ী আমাদের এখানে আছে 5.5 একর জমি। এই যে এখনকার ডেজিগনেটেড ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে, কিন্তু আমাদের মনে হয় 15 থেকে 20 একর জমি লাগে। যাই হোক, আমরা 15-20 একর জমির জন্য জায়গা খুঁজছি এবং পাশাপাশি এটা যদি sub division hospital হয় এবং আমরা যদি পরবর্তী জায়গাতে ডিস্ট্রিক্ট হসপিটাল করতে পারি, তাহলে খোয়াই ডিস্ট্রিক্টের আপামর জনসাধারণের উপকারে আসবে।